Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာတစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြပ် နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဋ်သောနတ်မင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်းဟန်၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသုရ၊ ဝိပဿိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပသာဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇောကြီး၊ တပသီအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်မျိုးအောင် ဘိုးအောင်ဘွားအောင် ဝေမာနီကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ ပဲဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာပဋ္ဌာန်းပညာဝါဒ တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yantaṃ-nubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhisevā nuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sassantaṃ paṭhamesmiṃ, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamā maccareti kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, Idaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Paṭṭhānaṃ samasantassa santassa dehaṃ haranti yo, haranti yo vahantā santā caranti thāvare. ထာဝရ ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာ အိတ်ထည် လေးခြင်းမြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် ကာလ၌ Santassā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ပဋ္ဌာနံ နတ်ပက နီးစုံ ပျော်သည် ကံမြင် ကျယ်ကျမ်းပင်လယ်မှု နုနယ်သူ ဉာဏ်မီသမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရာယ ပထမတန်း ဣမပဋ္ဌာန်း ကျမ်းတော်ကြီးကို သမ္မတန္တတာ ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် တိဟရန္တိယော ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်း နေရာတိုင်းမှ အနိုင်လောက်စဖွယ် ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ်တို့သည် သန္တာရန္တိယော ကမ္ဘာတန်ဆာ သာရနေလ ရှိသမျှ ဘုံဘုံလင်းရောင်စုံတို့ကို အဝဟသန္တာ ပိုရဲ့မြူဆုံး နေရောင်ပုံသို့ ပုံဝက်ကွဲရှက်စွာ ပြည့်ရဲ့ပြုကြကုန်လျက် ဝါပြည့်ရဲ့ပြုကြလေသရောင်ရောင် ဇလန္တိ နဗံထည ပျံတက္ကာနှင့် စကဝါ နရံ ရှက်ဖြာသန်းလျက် အမနံ လူလွန်၍ မြူကွန် စံပယ်တော်မူကြလေကုန်၏တကား။ Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena-paccayo, kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena-paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena-paccayo, kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena-paccayo, kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena-paccayo, akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena-paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena-paccayo, akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena-paccayo, akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena-paccayo, vipākābyākatagiriyā abyākatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena-paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena-paccayo, dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, pubbe dussinnāni paccavekkhati, jhānā udditvā jhānaṃ paccavekkhati, sikkhā kottarabhaṃ paccavekkhanti, vodānaṃ paccavekkhanti, sikkhā maggā udditvā maggaṃ paccavekkhati, sikkhā vā pothujjanā vā kusalaṃ niccato dukkhato anattāto vippassanti, cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ khitto cittaṃ jānanti, ākāsānañcāyatanakusalaṃ viññāṇañcāyatanakusalassa ārammaṇapaccayena-paccayo. Ākiñcaññāyatanakusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanakusalassa ārammaṇapaccayena-paccayo. Kusalakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgatañcañāṇassa ārammaṇapaccayena-paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena-paccayo, dānaṃ datvā sīlaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ assareti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, pubbe dussinnāni assareti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, Jānaṃ huditvā jānaṃ attareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, jāne parihīne viparītarittadomanasaṃ uppajjati. Kusalo dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ maggaṃ huditvā maggaṃ paccavekkkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkkhati. Kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittaṃ sammiñjitacittaṃ jānāti. Diṭṭhaṃ vā puthujjanaṃ vā kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ attareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ attareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ attareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jātanti. Diṭṭhaṃ vā puthujjanaṃ vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ sammiñjitacittaṃ jānanti. Akusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃpahīne kilese paccavegghati, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittaṃ sammiñjitacittaṃ jānāti. Diṭṭhaṃ vā puthujjanaṃ vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ attareti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakhandha cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaphalaṃ paccavegghati, nibbānaṃ paccavegghati, nibbānaphalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahaṃ cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākabyākati kiriyābyākati khandhe niccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena vipākabyākata kiriyābyākata cittaṃ sammiñjitacittaṃ jānāti. Ākāsānañca āyatanakkiriyaṃ viññāṇañca āyatanakiriyattā ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakkiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatanakkiriyattā ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇattā ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇattā, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇattā, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇattā, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇattā ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇattā cetoopaṭiyāñāṇattā pubbenivāsānussatiñāṇattā anāgatañāṇattā āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpadaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa voraṇassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bhikkhavo puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetoopaṭiyāñāṇena vipākābyākatagiriyābyākatacittaṃ khissa cittaṃ jānanti. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇattā cetoopaṭiyāñāṇattā pubbenivāsānussatiñāṇattā anāgatañāṇattā ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthū vipākābyākate kiriyābyākate khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Voraṇaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggā uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Arahatā maggā uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati, kusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Rāgaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. သဟဇာတာ အဓိပတိ အကုသလ အဓိပတိ သံယုတ္တကာနံ ခန္ဓာနံ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ သဟဇာတာ အဓိပတိ အကုသလ အဓိပတိ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလ အဓိပတိ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အကုသလဿ စ အဘျာဂတဿ စ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ သဟဇာတာ အဓိပတိ အကုသလ အဓိပတိ သံယုတ္တကာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အာရမ္မဏ အဓိပတိ သဟဇာတာ အဓိပတိ အာရမ္မဏ အဓိပတိ အရဟံ ဖလံ ကရုံ ကတ္ဗာ ပစ္စဝက္ခတိ နိဗ္ဗာနံ ကရုံ ကတ္ဗာ ပစ္စဝက္ခတိ နိဗ္ဗာနံ ဖလဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ သဟဇာတာ အဓိပတိ ဝိပါက အဘျာဂတ ကိရိယာ အဘျာဂတ အဓိပတိ သံယုတ္တကာနံ ခန္ဓာနံ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ စ ရူပါနံ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော ကုသလဿ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အာရမ္မဏ အဓိပတိ သိက္ခာဖလံ ကရုံ ကတ္ဗာ ပစ္စဝက္ခန္တိ နိဗ္ဗာနံ ကရုံ ကတ္ဗာ ပစ္စဝက္ခန္တိ နိဗ္ဗာနံ ဂေါတမပုတ္တဝရဏဿ မဂ္ဂဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော အကုသလဿ ဓမ္မဿ အဓိပတိ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အာရမ္မဏ အဓိပတိ စက္ခုံ ကရုံ ကတ္ဗာ အဿရေတိ အဘိနန္ဒတိ တံ ကရုံ ကတ္ဗာ ရာဂော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဒိဋ္ဌိ ဥပ္ပဇ္ဇတိ သောတံ ဂါနံ ဇိဝံ ကာယံ ရူပေ သဒ္ဒေ ဂန္ဓေ ရသေ ဖုဋ္ဌဗေ ဝတ္ထုံ ဝိပါက အဘျာဂတိ ကိရိယာ အဘျာဂတိ ခန္ဓေ ကရုံ ကတ္ဗာ အဿရေတိ အဘိနန္ဒတိ တံ ကရုံ ကတ္ဗာ ရာဂော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဒိဋ္ဌိ ဥပ္ပဇ္ဇတိ။ ကုသလော ဓမ္မော ကုသလဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလ ခန္ဓာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အနုလောမံ ဂေါတမပုတ္တ အနုလောမံ ဝရဏဿ ဂေါတမပုတ္တ မဂ္ဂဿ ဝရဏံ မဂ္ဂဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ကုသလော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ကုသလံ ဥဋ္ဌာနဿ မဂ္ဂော ဖလဿ အနုလောမံ သိက္ခာယ ဖလသမၢပတ်တိယ နိရောဓ ဥဋ္ဌာနဿ နိဝသညာ နာသညာန ကုသလံ ဖလသမၢပတ်တိယ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အကုသလဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလ ခန္ဓာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အကုသလံ ဥဋ္ဌာနဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ဝိပါက အဘျာဂတ ကိရိယာ အဘျာဂတ ခန္ဓာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ဝိပါက အဘျာဂတာနံ ကိရိယာ အဘျာဂတာနံ ခန္ဓာနံ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ဘဝင်္ဂံ အာဝဇ္ဇနယံ ကိရိယံ ဥဋ္ဌာနဿ အရဟတော အနုလောမံ ဖလသမၢပတ်တိယ နိရောဓ ဥဋ္ဌာနဿ နိဝသညာ နာသညာယတန ကိရိယံ ဖလသမၢပတ်တိယ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော ကုသလဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အာဝဇ္ဇန ကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အဘျာဂတော ဓမ္မော အကုသလဿ ဓမ္မဿ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အာဝဇ္ဇန အကုသလာနံ ခန္ဓာနံ အနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ကုသလော ဓမ္မော ကုသလဿ ဓမ္မဿ သမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလ ခန္ဓာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ကုသလာနံ ခန္ဓာနံ သမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ အနုလောမံ ဂေါတမပုတ္တ အနုလောမံ ဝရဏဿ ဂေါတမပုတ္တ မဂ္ဂဿ ဝရဏံ မဂ္ဂဿ သမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ ကုသလော ဓမ္မော အဘျာဂတဿ ဓမ္မဿ သမနန္တရ ပစ္စေန ပစ္စယော။ Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ, dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā ghatattā saha rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvividhaṃ khandhattaṃ ghatattā saha rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhā vatthuttā sahajātapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvividhaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bahiddhā ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvividhaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvividhaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvividhaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekattā mahābhūtattā sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvividhaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā ghatattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvividhaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvividhaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipāko abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvividhaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthuttā ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekattā khandhattā aññamaññapaccayena paccayo. Dviggaṇḍā dvinnaṃ gaṇanānaṃ vatthuttassa aññamaññapaccayena paccayo. Khandhavatthuttassa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhirajjhattuṃ āhārasamuṭṭhānaṃ urusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Khandhavatthuttassa nissayapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ urusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Teyo mahābhūtā ekadā mahābhūtassa nissayapaccayena. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Vatthuvippākā byākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakkaṇūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo, dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhanti. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhākotturabbaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhāmaggaṃ uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanissayo, purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ kotturabbussa anulomaṃ odānassa kotturabbu maggassa odānamaggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakkaṇūpanissayo, saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikammaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikammaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikammaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa jhānassa parikammaṃ catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Āgāsānañcayāraṇassa parikkamaṃ, āgāsānañcayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Viññāṇañcayāraṇassa parikkamaṃ, viññāṇañcayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Ākiñcaññayāraṇassa parikkamaṃ, ākiñcaññayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Nevasaññānāsaññāyāraṇassa parikkamaṃ, nevasaññānāsaññāyāraṇassa upanissayavasena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyañca jhānassa upanissayavasena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyañca jhānassa upanissayavasena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catutthañca jhānassa upanissayavasena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ āgāsānañcayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Āgāsānañcayāraṇaṃ viññāṇañcayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Viññāṇañcayāraṇaṃ ākiñcaññayāraṇassa upanissayavasena paccayo. Ākiñcaññayāraṇaṃ nevasaññānāsaññāyāraṇassa upanissayavasena paccayo. Dibbañca cakkhuṃsa parikkamaṃ, dibbañca cakkhuṃsa upanissayavasena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikkamaṃ, dibbāya sotadhātuyā upanissayavasena paccayo. Iddhividhañāṇassa parikkamaṃ, iddhividhañāṇassa upanissayavasena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikkamaṃ, cetopariyañāṇassa upanissayavasena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikkamaṃ, pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayavasena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikkamaṃ, yathākammupakañāṇassa upanissayavasena paccayo. Anāgatañca ñāṇassa parikkamaṃ, anāgatañca ñāṇassa upanissayavasena paccayo. Dibbacakkhuṃ dibbāya sotadhātuyā upanissayavasena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayavasena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayavasena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayavasena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayavasena paccayo. Yathākammupakañāṇaṃ anāgatañca ñāṇassa upanissayavasena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikkamaṃ, paṭhamassa maggassa upanissayavasena paccayo. Dutiyassa maggassa parikkamaṃ, dutiyassa maggassa upanissayavasena paccayo. Tatiyassa maggassa parikkamaṃ, tatiyassa maggassa upanissayavasena paccayo. Catuttassa maggassa parikkamaṃ, catuttassa maggassa upanissayavasena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayavasena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayavasena paccayo. Tatiyo maggo catuttassa maggassa upanissayavasena paccayo. Sikkhā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādenti. Uppannaṃ samāpajjanti. Saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirutthipaṭisambhidāya paṭippannapaṭisambhidāya dānādhānakusalassa upanissayavasena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayavasena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo, ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādayetvā, uposathakammaṃ katvā, taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā uditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbehi diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ sabbehi diṭṭhiṃ gaṇhāti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo, arahā maggaṃ uṭṭhetvā maggaṅgaraṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo, kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sigghāya phalasamāpattiyā nirodhaṃ uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo, saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ passa anubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ passa anubhoti. Tattha sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti uppannaṃ samāpajjati saṅkhāre niccato dukkhato anattato vipassati maggo arahato atthapaṭisambhidāya dhammapaṭisambhidāya nirodhapaṭisambhidāya paṭiphannapaṭisambhidāya ṭhānāṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo, rāgaṃ garuṃ katvā assāreti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assāreti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo, purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo, rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, adinnaṃ ariyati, musā bhaṇati, pisuṇā bhaṇati, phurusaṃ bhaṇati, samphaṃ palapati, sandehaṃ chinnati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paribhante tiṭṭhati, parādhāraṃ gacchati, kāmaghātaṃ karoti, nikkāmaghātaṃ karoti, mātaraṃ jīvitaṃ oropeti, pitaraṃ jīvitaṃ oropeti, arahantaṃ jīvitaṃ oropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhinnati, dosaṃ upanissāya, mohaṃ upanissāya, mānaṃ upanissāya, diṭṭhiṃ upanissāya, paṭṭhānaṃ upanissāya, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhinnati, rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā, rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto, pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipāto adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pithunāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa abhijjhāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa saṅkhittaṃ micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Sakkaṃ bandhitabbaṃ. Kāmesu micchācāro musāvādo pithunā vācā pharusā vācā samphappalāpo Abhijjhābyāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayenā paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pesuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa abhijjhāya byāpādassa upanissayapaccayenā paccayo. Mātugātikammaṃ mātugātikammassa upanissayapaccayenā paccayo. Mātugātikammaṃ pitugātikammassa upanissaya anantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhappedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayenā paccayo. Pitugātikammaṃ pitugātikammassa anantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhappedakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā mātugātikammassa upanissayapaccayenā paccayo. Anantagātikammaṃ anantagātikammassa ruhiroppādakammassa ruhiroppādakammaṃ ruhiroppādakammassa saṅkhappedakammassa saṅkhappedakammassa niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayenā paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi mātugātikammassa upanissaya anantagātikammassa ruhiroppādakammassa saṅkhappedakammassa upanissayapaccayenā paccayo. Cakkaṃ bandhitabbaṃ. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Pakarūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya saddhaṃ, rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayenā paccayo. Bāṇaṃ hantvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiyetvā musā panitvā pisuṇaṃ panitvā pharusaṃ panitvā samphappalapetvā santiṃ chinnitvā nilobhaṃ haritvā ekākārikaṃ karitvā paripaṇḍe ṭhatvā parādānaṃ katvā kāmaghātaṃ karitvā nikkāmaghātaṃ karitvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vippasanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Mātaraṃ jīvitā oropetvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Pitaraṃ jīvitā oropetvā arahantaṃ jīvitā oropetvā duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppāditvā saṅghaṃ bhikkhuṃ saṅghaṃ bhiṇditvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Anantarūpanissayo, pakarūpanissayo. Anantarūpanissayo, akusala uṭṭhānassa upanissayapaccayenā paccayo. Pakarūpanissayo, rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ pacchānubhoti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ pacchānubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipaṭṭhānā Kāyikatā dukkaṭā kāyikatā dukkaṭā phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Akusalaṃ kammaṃ vipākatā upanissayapaccayenā paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo arahaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhati nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhati nibbānaṃ phalassa upanissayapaccayenā paccayo. Anantarūpanissayo purimāpurimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ uṭṭhānassa nevasaññānāsaññāyatana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Pakatūpanissayo kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Utu kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayenā paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayenā paccayo. Arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato uppajjati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannaṃ kiriyasamāpattiṃ uppādeti. Uppannaṃ samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato uppajjati. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo sakkaphalaṃ karoṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ karoṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vārāṇassa maggassa upanissayapaccayenā paccayo. Anantarūpanissayo āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Pakatūpanissayo kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayenā paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayenā paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo cakkhuṃ karoṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākā abyākate kiriyā abyākate khandhe karoṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karoṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo āvajjanaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhagarūpanissayo kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati adinnaṃ ādiyati musā bhaṇati pisūnaṃ bhaṇati pherutaṃ bhaṇati stambhaṃ palapati tantiṃ chinnati nilopaṃ harati ekakārikaṃ karoti paṭibhāne tiṭṭhati parādāraṃ gacchati kāmaghātaṃ karoti nikkāmaghātaṃ karoti mātaraṃ jīvitaṃ āropeti pitaraṃ jīvitaṃ āropeti arahantaṃ jīvitaṃ āropeti. Thuṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti saṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati saṅghaṃ vindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ utupaurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ raha cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Utupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipakārabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupaurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ diṭṭhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthupurejātaṃ vatthukusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā abyākatakiriyā abyākatakkhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Kusalā dhammā kusalassa dhammassa āsevanā paccayenā paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanā paccayenā paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhumaggassa odānamaggassa āsevanā paccayenā paccayo. Akusalā dhammā akusalassa dhammassa āsevanā paccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanā paccayenā paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanā paccayenā paccayo. Purimā purimā kiriyābyākaraṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākaraṇānaṃ khandhānaṃ āsevanā paccayenā paccayo. Kusalā dhammā kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalā dhammā abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā kusalacetana cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā kusalacetanaavipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalā dhammā kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Kusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalā dhammā akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalā dhammā abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā akusalacetana cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā akusalacetanaavipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalā dhammā akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Akusalacetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyābyākatā cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā cetanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthumhā kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhāvatthumhā vipākapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Kusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Akusalā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ ekattā ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ekattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānikāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānikāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalā dhammā, akusalassa byākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, byākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākabyākatāni kiriyābyākatāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Vipākabyākatāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, byākatassa dhammassa, kusalo dhammo, kusalassa ca byākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa ca byākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, byākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākabyākatāni kiriyābyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Vipākabyākatāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo, byākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Passa jātā akusalā khandhā, purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātavipākā, abyākatakiriyā, abyākatakkhandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā, abyākatakkhandhā, katattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ, cakkhāyatanaṃ, cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ, sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ, ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ, jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ, kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthuvipākā, abyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātavipākā, abyākatakiriyābyākatakkhandhā, purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, kusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ, vatthu, kusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, akusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ, vatthu, akusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā, ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā, dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo, abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātakusalakhandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātakusalakhandhā, purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo, kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā, ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā, dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā, ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā, dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo, abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, pacchājātaṃ. Sahajātā akusalakhandhā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalakhandhā, purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo, akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā, ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā, dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. သဟဇာတော ဝိပါကဗျာဂတော ကိရိယာဗျာဂတော eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyāgato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Tayo khandhā ekatthakkhandhassa ghatattā ca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Khandhavatthumhi atthi paccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahabhūtassa atthi paccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattārūpānaṃ uppādārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthamahabhūtassa atthi paccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtaghatattārūpānaṃ uppādārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ arahā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Tiṇṇanā cakkhunā rūpaṃ passati, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Vatthu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājāta vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ bhikkhavo puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Tiṇṇanā cakkhunā rūpaṃ passanti, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ asaṃhārīti vinnadati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ asaṃhārīti vinnadati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati, vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ သဟဇာတော ကုသလော eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātakusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Pacchājātakusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo akusalassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthi passayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo abyākatassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpaṃ jīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa natthi passayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthi passayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathānantarapaccayaṃ evaṃ viṭṭhāritabbaṃ. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathānantarapaccayaṃ evaṃ viṭṭhāritabbaṃ. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā atthipaccayaṃ evaṃ viṭṭhāritabbaṃ. Paññāvārasavibhaṅgo. Anantanāyasamatthapaṭṭhānaṃ āroccathāya no rakkhatu. ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paññāvāraanantanāyasamantapaṭṭhānaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paññāvāraanantanāyasamantapaṭṭhānaṃ antarāyavidodanaṭṭhāya no rakkhatu. ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်သည် တွင်းပါးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ မိဘနှစ်ဘုရားမြတ်စရာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ သုံးရပ်သာသနာများသံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ထိုကျောင်းတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုကျောင်းတွင်မှ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုရပ်ရွာတွင်မှ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုမြို့မြို့နယ်တွင်မှ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုနိုင်ငံတွင်မှ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ မြတ်ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ထိုသာသနာတွင်မှ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ပစ္စည်းလေးဖြာ ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ မြင်ရမမြင်ရ နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နတ်တွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ရှည်တိုအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ ဆူးချုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လက်ဖက်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော ပညာဝါဒ အနန္တနယသမန္တာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်စွာဘုရားလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ၊ ကျောင်းတွင်ကျောင်းပါ၊ ရွာတွင်ရွာပါ၊ ရပ်ကွက်တွင်ရပ်ကွက်ပါ၊ မြို့တွင်မြို့ပါ၊ မြို့နယ်တွင်မြို့နယ်ပါ၊ နိုင်ငံတွင်နိုင်ငံပါ၊ နှစ်ဌာနတို့၌ ပ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ချွေးမအုပ်သုံးအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ ပါကြကုန်သော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ အထူးအားဖြင့် ကျွန်ုပ်တို့၏မြန်မာပြည်သူပြည်သားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအားလုံးတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့်မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏နတ်ချစ်ဒေသနာတော်ဖြစ်သော ပညာဝါဒ ပစ္စယာနိဋ္ဌေသ မဟာပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ဖိုလ်ပါကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့်ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင်ပိတ်သပင်တရားနာလာရောက်ကြကုန်သောနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကအစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဘဝဟောင်းသုတိကမ္မဇရုပ် ချုပ်ငြိမ်းရုပ်သိမ်းပြီးတော့ ဘဝသစ်ပရိသတ်နှင့် ကူးပြောင်းသွားသော ကွယ်လွန်သွားသော ကျွန်ုပ်ရဲ့ကျေးဇူးရှင်ဖခင်ကြီးအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ပိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ချွေးမအုပ်သုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ချွေးမအုပ်သုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန် nibbhayā ca Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ချွေးမအုပ်သုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ချွေးမအုပ်သုံးလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော Sabbe ဝိ ကျူးမဟုတ်သော လုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā saṃ ကြောင့်ကြမဲ့ကင်း စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းဖြစ်သော ဤပညာဝါဒ အနန္တနာယသမန္တ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို လေးစားကောက်ရော ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကျူးမဟုတ်သော အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲနည်းများမဟု အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နုတ်လျာသံညည်း ပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantarāmakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာထုပြင် ဆေးဘူးပြုလုပ်အပ်သော Imaṃ ca puññabhāgaṃ သုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ Aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ Sabbe သန္တု နတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းရုပ်သုံးလုံးစုံတို့အား samantarāma ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူရောနတ်ပါ ဗြဟ္မာမကြွင်း ခမည်းရုပ်သုံးလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် Amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhikke ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေကုန်သတည်း။